Luh, bersihin ja mai jak kadék ya, mama kal arisan malu. Hah, nah. Yén mama ben neked nih barang-barangnya harus suba bersih ya. Bantal juga harus lengkap. Nah, inggih mama jegég, nyanan Iluh ajak adék mersihang makejang mama, pesu, pesu, pesu. Dua nah, nah gén, pengidang mama gaé jumah. Yén dadi nak luh, patutnya sing bin mama ngorahang hal sepele kayak gini. Harus inisiatif, kamu tahu. Nggih mama, mama kal kija dah jegég gatin no, kal kija, kal pesu kija, arisan, arisan, jak nyén pesu jak nyén. Mang Weda, mana Mang Weda? Nah, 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 nih, jemak, jemak, mama, jemak, jemak, jemak. Dah, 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 dah. Hati-hati, nak adéng-adéng kamu mama yang. Ruwet deh, jam kuda sini. Ya ada, nu jam 3. Nyan beh, bersihan ja adék. Oh, Luh, silih jebis, 50. Nih, Min, aku apa? Ada lah pokoknya. Ada pis apa sing nih? Bengi deh, galak bin. Nih, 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 nih. Satu, satu, satu. Apa, apa, apa? Itu nak dari tadi. Terus Yunan waktu dia dari mana? Adi kéto mau peto. Nyanan lu. Males ti. Wéh, wéh, besanja kali no. Ya dah. Duh. Belum lagi umahné, Pok. Aduh, cuciannya ganti nak dulu. Dék, tulungin wéh. Dék, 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 dék. Tulungin, Pok, bersih-bersih nyan. Tawang lah, mama ngéné gati. Nah, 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 oh, nah, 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 nah. Nah, ija sampah nih, nah. Ditu, ditu, ditu. Nah, nah, nah. Eh, sorry, sorry, sorry. Tuni nu nyilih pis malu jak mboké. Nduk kali nak, kéto gén nyilih pis. Biarin ja, suka-sukaku. Bé, uyu ci, uyu ci, main, main, main. Wih, menang raga dah. Langsung dah minum-minum, cang belian. Patuh gén cerai raga maya begini. Habis raga masih itu. Nah, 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 raga bo maya. Kalah. Bos menang, bos bayar. Ih, Bapak. Oi. Kamu jangan ini. Kau minum, main. Bapak minum sik nah. Main, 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 main. Mantap. Makasih, Bro. Nah, nah, minum nih, encol, encol, encol. Mama ija, Pak. Mama nu arisan ini. Nah, nah, nah. Tangguh berdua kan. Mana, Pak, yo? Tuangkan. Swastiastu, Mama pulang. Swastiastu, Mak. Wéh, Gék. Bisa mana kalau mau banten? Masuk, Mak. Jos, Mak. Pak sabar nih bedik. Maning kuning ngudiang gén, main HP. Ija mbok Luh nih. Nak nolongin. Nak liu gaé jumah nawang. Punya kerja. Né ya numbah ditu. Sana, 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 bantu. Mak mundur. Eh, ya, ngudiang nih. Sing nyén tuh. Mama, oh, mama tuh ngudiang ya. Biasa lah. Ngomel jak. Begitu aja mama, Dék. Ngebanten sing dadi emosi. Nak ketemu Betara sing dadi gitu. Nah, nah. Banten bena. Dék, banten mana? Nah, nah, mbok. Bet raga kéné. Siap kan? Eh, sadar, sadar, sadar. Eh, aduh. Tut, tut, tut. Kéné kan sama dadu. Urus lemok, tut. Eh, urus lemok. Yang bernyawa nih. Wah. Wah. Urus gini, Baci. Eh. Bilang kamar camu. Eh, kéngkén sama peteng jam, eh. Eh, ci nawang sing iraga mengurus ini raga. Eh, ci nawang, ci ngaé susah dini. Yot ci, bani ci mapeteng jam. Mbok eh masih. Eh, nawang sing ija pes cang. Betelah, kalah cang. Terus nunggu 1 jam keras. Ada ci lucu kéto. Belok ci, belok seken, belok ci. Nih, Ben. Wéh. Wah. Apa ya tuh, ya? Enggak, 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 enggak. Dék, pang ja yén istirahat. Pang kan men magerah kéto. Eh, mama nawang. Ya dadu nak ada teka ngaé ribut. Uyut di kotor kan rumah nih. Kotor nih, nawang tak kotor. Boleh nih. Ayo tinggal bersihin. Aduh, cerewet saya nak lo. Eh, dia tak bela mak. Mentang-mentang nak mau ani bela nih terus. Eh, Om Rangga. Adi bani ngomong kéto? Bani lah, adi sing males yang ini. Ih, urusan apa tuh? Panak dadu tuh. Woi, Mak. Woi, sing kéto carané ngomong ya Mama, woi. Engkén, sok suci, ci gitu tuh. Ci, anak mama. Ci, anak mama. Ci, aduh, yuk, yuk, yuk. Magedi mah. Om Swastiastu. Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. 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 Ngalih sira niki nggih? Ya ada, Dék Saras nih. Tiang Om Sumerta. Bapak wénten jumah, Dék? Oh, wénten di dalem. Niki ngranjing numun. Nggih to, Pak, ada cekek sajan. Kenalin nih, Cak Wikan. Ah, aman. Pak, Bapak kenalin. Main, main, nak apa, Man? Nggih, Man, nggih. Ya, minum, Mak. Nah, gas gén. Tuh, Wikan tadi minum. Dadi, aman, aman. Nah, lanjut. Mang, tuh, mai aja. Ya, Pak. Apa, Pak? Bilang aja bapak minum. Minum apa nih? Nah, ini biasa, kan. Ah, siap. Yuk, nah, berangkat, nih. Yuk, Tut, berangkat, Tut. Singak nih tuh. Tinggal tuh. Ada godaan apa? Jaknya tuh. Hah? Jaknya tuh godaan. Sing nawang ada nemukan gue. Eh, tahu. Dah, tumsi ben mabuk-mabuk ben ke. Nah, kéné nasib raga dia. Nah, aku diang nek nak nalo kéné adané jalanin ya nah. Ini sana di nak lu. Lu kan di nak wani yén kéné. Deh, jak betara kalau dadi nak wani yang. Eh, raga tolih adi jani san idup ké berdua ya. Sing tain bersih-bersih, sing tain masuk sekolah, tapi tetep ja ké berdua di sayang. Sok suci kan, Nok? Sing kenyel mak ci. Ngurus urusan jumah kan kayak ini. Sing lah, nak mula to tugas dadi nak luh, kudiang men. Yeh, oleh sané raga matakon. Menang bos, menang bos. Mebak, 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 mebak. Mebak, mebak, mebak. Yes, raga menang. Kalah nak. Eh, ci ja onyang. Nah, nah, masih betul ci kartuné. Santai kan, eh. Masih kalau ada setali kan. Beping telu kalah, Cang. Menurut ci gén, Bang. Eh, biasa injak, biasa injak. Ci siap gén. Ci jaen uli ten menang. Ci nengken nih. Nah, ini nah, jam mana nak? Sini ke telat nih pulang nih. Ini nah, ngajar malu nah, mangga aja berbeda nih. Kurang yang siang rumah. Siangkatnya sih. Nah, memang beda nih. Roh, patuh kan daguan enak. Halo, besti-besti, swastiastu. Nggih, nggih. Ya, emang, emang kayak gitu tuh. Ija lu ambil jak Dék Saras né? Bebetul lu. Pocol ngelah pantul dados ngirang bener lo. Pak gén amat. Sang umah gén sing ngidang, engkén pengantin. Pak, Pak, tolih né. Jak Bro ajak Bli Mang. Pak, tolih né. Jak Bro ajak Bli Mang. Eh, negak, negak dulu. Tut, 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 sini, Tut. Adi ngidang, Tut. Eh, engkén to? Hah? Nah, engkén to? Eh, iya. Iya, malu, nah. Eh, aduh. Eh, stop, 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 stop. Makanya. Ngejek, Ben. Malah bunga tuh dijaga, di omah. Ih, sudah. Lu tadi ngomong sih. Eh, aduh. Eh, suud, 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 aduh. Dengan mau makin stres dia kalian lo. Emang apa masalahnya? Apa masalahnya? Om Swastiastu. Bagus. Sing dija niki jegég-jegég? Apa sih, Mak? Mara jam 6 né. Mara koné. Mara yang apa kéto? Kadén baju mana gedang kedas didi. Tanggung jawab mana kan sing bisa kamu. Mak, tuni adék ba ngechat Mang ajak Tut nawang. Ngidih tulung bersihin rumah kejep. Nah, adék nu kerja kelompok. Mbok masih nu megaé, kan sing ngidang bersihin rumah dadina. Sing nawang lek dadi nak luh, adi bani ngorahin adék bersihin rumah. Apa né pelih, Pak? Kan adék cuma ngorahin bersihin rumah gén. Sing ngorahin jual diri. Wah. Raga. Raga bersihin rumah. Sing ada sejarahné nak wani bersihin rumah. Ah, kadén, kadén ci cang banci yo. Eh, apa né, Mak? Apa maksud status Mamak né? Hebat, masuk rumah sing ada salam. Kén sih né makejang. Mama kan nawang I Luh megaé. Mak, yang megaé tuh nolongin mama, nolongin bapak. Susah peduli né. Né onyang gara-gara mbok lu nawang. Coba sing megaé. Sing kéné dadiné. Eh, Mbok, wis lu gaya, Mbok. Mbok nak lu. Mesti megaé, Ben. Oh, iya. Maksudnya nak lu, maksudnya nak lu cuma ngoyong jumah. Bungut ci jak dua. Ci dua, eh, bungut ci jak dua sing taén sekolah. Apa orang itu? Kéné kejang né. Aduh, kejang emosi jar kéné. Bah, adi bapak beler kéné. Adi kéné mabuk alkohol. Engkén makejang né, Mak. Adi engkén né. Apa koné? Bener bani ngorta jadiné. Beselinan gaya sekali kamu itu. Apa mama ngorang? Eh, mama nawang, mama inget sing? Eh, inget sing? Nawang sing ci jak dua? Adi nawang kan? Bapak sing nawang sing? Umah ené sing taén mama bersihang. Adék jak I Luh gén bersihang ené. Mama ngoyong jumah sing taén bersih-bersih, makejang gaéné. I Luh ajak adék ané maragatang. Mama ngorang umah icar sebun bangkung. Nawang sing mama, mama né ngaé icar sebun bangkung. Mama bebangkung né dini. Eh, nyén cai bani ngorta kéto jak mamaé? Hah? Nyén cai bani kéto? Pak, sing dadi kéto, Pak. Pang engkén men bapak menang dék jak Mbok Luh gén terus. Né dadua mana bapak masih? Sing ada né nyak ngelah panak gagal cara Cina. Eh, selamat ngelahirin cai dadua tau. Tawang kita mah gugurin gén. Mak, Pak, nawang sing? Coba mama bapak mikir nah. Yén sing I Luh ajak adék, nyén tuh mama orahin bersihang rumah? Panak mama jak dua tuh, panak muani mama sing ngidang apa tuh? Bapak mikir, bedék pakai otak nah. Mikir. Nah, yén mama nawang nah, makejang né kan mama nawang, bapak nawang, makejang apa nawang? Ami ajak adék né bersihang. Bani mama ngorta kéto? Nah, nah, nawang bé. Mama jani beluungan koné ngubuh bangkung mama nawang. Luungan ngubuh bangkung, kuda kan ngubuh bangkung. Lima, papat, makejang bukan dari bangkung. Yén kéto undukné, luungan aku pesu. Magedi kami di rumah. Sing peduli lagi. Eh, kal kija to? Dari luar, langsung foto mama tenang, ya lo. Banget, Mak. Peduli masih ya tuh. Bajunya, bajunya kan berantakan di rumah. Oh, adi kal milu, jak urus itu. Sing, Pak. Dék, bersihin dong, Mas, semua. banten ya. Maksudnya kan yang aku ini. Mama, Mama, adék kal pesu né malunan, tapi kal peteng né mulih. Né jumahné udah bersih né. Sing dadi nak luh mulih peteng, Nawang. Luungan adék sing mulih. Ora, nah, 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 kal pesu né jani. Wéh, tutup pintunya. Rambang sing. Oké, jam buat tuh. Bang, tuh, dia tuh rambang. Main-main, bagi lu. Bagi lu. Eh, sorry nah, yang makelo. Nah, mau medé jak mama é. Bah. Bah. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muaning lah tunangan jegég gati. Dugas nganggur iki, adi mapayas seksi, aduh beli mategati. Dugas ento nyak pas umahé sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Beli mai paekin jani, mumpung umah tiang ngisi, jalan jani saling ngisi. Masuk, Nak. Mana, Bang? Mana? Tuh, masuk. Mana? Ih, tadi ada dua sudah nyari loh. Wah. Ini di mari ini nih. Pras. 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 Nah, itu lah, mudah nih jak dua nih. Biasalah, kalau main. Main-main. Oh. Enggak, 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 enggak. Sedot, Mak. Adi sing ada apa nih, Mak? Adi sing nyakan, Mak? Ini lo, salah sija, Kadén. Seken sing mulih-mulih. Jangan, Mak, yang mbok saras kan nyakan aja begitu. Sing harus mbok saras ané nyemak kayak ini. Mama kan nak lu masih. Adi kéto ngobrol jak Mama, Dut. Maka tinggal makan kan kéweh biasané. Kue apa sih? Eh, suut, suut, suut. Nana nak beli nasi dah. Tuh, ba, da ceplas-ceplos ngorta. Kan ruwet jani. Adék mulih. Né ba ngaé umahné uyut, kal milu jual diri cara mbok lo. Apa sih, Mak? Ibi Mama ngurin sing mulih. Bak beneh ngorta, Mak. Udah lawan gén ya ini. Maksud Mama itu pang adék sing peteng-peteng mulih, sing ja seken sing mulih. Tuh lo, benehang ya orta, kan seken adék sing mulih né dadiné. Wéh, kal kija né tuh. Apa mén sih, Mak? Kemanjus né Mak lu konyakan. Konyang nganti amdék kan? Nah, enggak nah, besedot nih. Aduh, éngkén kadén né korék né. Terus adék ngedang banten. Tanggal moné kan asané adék mens. Sing nawang, telat asané. Kan luung masih ngidang mabanten kan? Amun sing adék, Nyén ben bin ané kal mabanten. Biasa ngomongné. Bener masih kok. Adi telat ya nggak? Bates deh nah. Mih, garis ijo, Pok. Aduh, aduh, kal éngkén né ngorin pras né jani nah. Idup bareng-bareng, ngedem suka duka, nindihin tresnané sujati. Sing ada sengsaya, sing ada cemburu, ané makada biyunta. Tresna lan sayangé suba mabesikan, raket rumaket makilid, suksma beli, nak muani ané sujati. Eh, Dék. Aduh, yang kadén temuané. Ah, mampus. Eh, Mak Dék. Dong pilan jumahé, laki kéné. Rawan, sing nyak. Kan biasané Mbok Dék ngenang umahé. Nak ngorin, nak wan né. Udah ngorin-ngorin. Oh, biang no, laki kéné umahé. Pang. Cara sebun bangkung. Aja. Pang. Mana? Aduh. Beresang. Oh, iya. Kan biasané Mbok Dék ngenang. Ngorin nak wan né, ngaénké kadén. Nah, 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 nah. Tapi lah. Dék, nonton dulu, Dék. Jam berapa nih? Sing nyidang, nak adék mens. Nah, gitu kan alasannya. Pasti bang tujuh Mama El. Cara taén kan yang ngebanten. Sing taén, bersih kan sing. Pak, sini lupis, Pak. Oh, apa? Lupis. Kemain. Sarpis, kalau bakal lah ibi 100. Mbok Dék ngapis, Mbok Dék? Sing. Sini lu 100 gén, ini udah. Kalau main nih. Sing nak, sing peduli. Wah. Iya, bangén, bangén. 100 gén, aku main. Bangén, Dék. Sing. Eh, amun sing ada pis nah. Oyongan iba nih, jumah nah. Lu mau pang, pang, mbok pis pin. Sing ada gitu. Woi, Bima, pagi main sing. Makelo tinggi di pis no. Kalian menah. Oke, nang mon. Siapa nang mang pis? Eh, kan boren tuni. Amun mang sing ngelapis, oyongan iba jumah. Bobok jumah jalan lah. Ada bae hidup pancar modek eh. Oyong di jumah. Ih. Masih omah pangkalo kan. Buat besing kan. Ngalising kan. Nah, ayo. Nah, ini sebenarnya ada urusan sangat di Mbok ini. Kau, Bu. Besing taén ketut nepuk Mbok banten jak siang umah. Nih, ben besik. Milu kayaknya nih. Eh, Pak. Kan jani yang orang ndak saras bebanten. Ih, buat. Pengalaman kok nih, ini. Eh, apa ya, Ken? Baru beres seminggu. Dogen rasanya. Eh, Mak, amun mamak nu nyidang mabanten, mune mabanten. Betara sing nyak uyutang kéné, nah, Mak. Sesuci apa sih, Mbok, sampai bani nyambat kéto? Yé, eh, tawang, né jelas, Mbok sing durhaka jak Mbok sendiri. Alay, Mbok, no. Yé. Dari Mbok gén liu tiga ya, né. Undang dini dari, né. Yé. Wih, wih. Wih, dapat uyut, Mak. Madan mau mamak ngemaang Mang Satis. Kan dulu main ya, Ketut. Eh, enggak. Siapa sih mamaknya? Oh, ini ya. Ah. Mbok Dék. Manpis. Ané ada demit, Mbok Dék. Kéweh ngalih jodoh. Eh, udah ngalih jodoh. Begini mending. Eh, amun jodoh nih cara bapak, madan mbok pendemit. Atur kan, Mbok, atur, atur. Dok, ada, Dok. Gedok, malu-malu boleh. Eh, Dék, kaki tuh. Termasuk. Wan ini nawang. Dék, yén mamak tolih ya. Adék makin hari makin males dadi nak luh. Masih yang mah kapah-kapah. Mudah mana sebenarnya? Oh, kadén adék. Amun adék dadi anakné males-males, kau sayangin ajak mamak ajak bapak. Cara adék ada nyalin itu. Ya, Dék. Tadi kita ngomong sama mamak ya, Dék. Nyem adék nak sing bersyukur. Gua mamak, mamak biayain. Ada nak adék pesu. Pangpesnya ama anggo ngalih pembantu. Eh, Mak, sebenarnya mamak ini nganggap adéknya apa? Panak apa pembantu? Ya, Dék, kamu tuh harusnya sadar diri, Nawang. Dia aja ngelawan kini. Pak, sadar diri apa, men, Pak? Onyang nih di jumah, adék nih berangkatan, Nawang. Sing taén adék mau ngeluh. Eh, ngoyong, Dék. Sing taén mau tambah cara mbok luh. Mak, suwun ngaba-ngaba mbok luh, Mak. Mamak sing nawang ikat dadi ya, Nawang. Tapi suh adék-adék pikir ben nah. Longan adék pesu cara mbok luh, Nawang. Eh, apa kalah lé, Dék? Hidup nu mamak jak bapak neng mampis adi begitu lu ngorta. Aduh. Ada nang contoh mbok e tuh. Ngelah om-om mara pesu. Jak kalian sarang. Mengisi asane. Mak, asal mamak nawang nah. Ané misi duluan, sing mbok luh. Adék ané misi duluan. Mi, Saras, sekenan nih, aduh. Eh, ini bapak nih. Hah? Nyesel sama anak gedé adék lo. Mak, Pak, adék dong masih sayang Ina, Pak. Alasan kan kamu, Dék. Di jumah sing nerima nak lu cara luweng tau. Mama lo, Dék. Lo apa kan tanya jadi saga? Eh, mulai jani, bapak sing anggap Dék panak, Nawang. Longan masih, apa adék rela ninggalin mak ajak bapak, Nawang? Aduh. Oke, jadi, Mak, ini cuma ngurusan rumah ini. Mamak ngidang kok, Pak. Udah tuh kurang ango. Nah, gitu. Mang, Tut, di megaburan kéné bajuné di. Bang aja baju tuh di keranjang. Lihat mama no, semakin sih. Iki tuh, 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 jak mama. Kan tadi sing ada buat Saras. Jadi mama. Ada gitu, Gen. Longan tuh tolongin mama nyemak baju tuh. Tahu ah, kemudian sih. Kone nak muani sing dadi nyemak gaé. Kan ané malunan. Tanya sing ada mbok, mbok eh. Kemon. Itu tuh harusnya nyemak baju bau. Amengken. Karena ikut pules. Bang nyemak tempat. Tapi sing ada inisiatif gitu lah ngomongin mama. Ih, uling pidan masih sing taén Ketut nyemak gaé. Mara jani mama ngidi inisiatif. Ketut nak sing peduli nyén gén ané nyemak gaé. Ané Ketut nawang, nak muani sing dadi nyemak gaé di jumahan. Pak, Pak. Tulungin aja, Mang. Utang Mang kok mabunga di bank no. Eh, utang apa? Mang ngelipis di bank, anggo main, nyoba main, tapi Mang sing ngerti carané. Kalah deh. Ngerti dari jelema. Sing lucu tuh, sing nak serius nih. Ini kayaknya ada onyangan sih. Lah, uyut mama no, ini tulungin Mang nih, ini carané maya. Eh, Mang, itu carané ortu ya mama. Mak, coba ngoyong malu. Tolih nih situasi nih, dia milu ngerudup ini. Mama kenyal, Pak. Tadi udah nyemak gaé mama dini. Oh, baik mama no. Pidan mbok lu jak mbok Saras. Sing dia taén lu. Bandingin gitu mama aja mbok eh. Maksudnya ganti introspeksi diri tahu. Tolongin mama. Kurang sayang apa mama sama kalian? Sing ada artinya sayang-sayang tuh. Ya rumah esta tekumel, darang nasi masih sing jaen. Adenan mama belajar malu jak mbok. Nguyut kan. Mama masih sing nulungin sing ngomong ngenang utangnya. Sing mama, kéto sing suud masalahné. Né jumah masih sing suud. Ada mau mak mekat jumahmu. Mat komang ning anak nyé kéné. Nyé kéné mama. Oké, oké. Ah. Deh, sing suud masalahné kéto. Ratu. Adi kéné mémé jani. Asli. Laras. Mémé Ratu rasané sing dihargai. Dija terus biasa asli. Mama kamu. Kadén nak bakal aluh disubané makurenan, idupé buka jani. Kéné saja dadi nak eluh, nanging tusing dadi mangeluh, diapin suba tuh.